Mittimmate ledo amadamehunni Sidaamu daga xibbenna sajjuu diri aleenni sharranteyo qoqqowu harinshora woy qoqqowo ikkate konni giddo kayinni konni albaanni mittimma bolbolteyo yannara haammaturichi ikke saeerichi no. Kayinni mitto ikkinummo yannara woy Sidaamu mitto ikki yannara lamu woy sasu diri giddo soorro leellishatenni wolaphiyo amanyooteeti noohu. Konnira kayi xaphoomu Sidaamu daga Sidaamu wolaphi gedensa kuni haaru qoqqowi jaawashsho ikkikki misashsho qoqqowo ikkawo gedeeti hedo tugge ammanteyo. Hashshunni 7 saatenni hashshunni 10 saatenni referendumi tuqqitara fulteyoti ilaanchono hakko bikkinni agartawo. Mimmitu ledo xooxeeffante nookkiha urgu Sidaamu daga mittimma riki'mi asse mimmitu amadatenni woyyaawiyorenna isilaanchore wombarete noohuno wombare dagayita ikkiteyota buuxafatenni daga horaamiissa assawo looso loosate geerru malirano caammay fullahaano yitaatano macciishshinay kowiicho fullahaano Sidaamu giddo nootino Tophiyu giddo babbaxxeyo basera loossawotino Sidaamu ilama hattono baara widoonni heedhawo fullahaanonni mittimma ledo waaxammayi harinsho xooxeeffante nookkiha gashshootuno mittimma waaxammayi haro hajo suwashshu masimari hiittooha ikka hasiissawo yite hedatto? Galateemmo. Danchaho, dancha gede assite wortiyo Tseggishino Mogesinona. Mittimmate yinanni woyte mittimma wolqa abbitaata, mittimmate giddo gumu noota ayino dihuluullamawo, xa'mo kayisaareno dikkiwo hakku. Mittimma ninke daga mereero daggu wote ikkewore nafa lawishshaho kayinsummoro lame geeti ani muli yanna kawa na ani la'anna ledo hee'ne la'nanna ikkewore lame hige ikkewore. 2004 maarote dirinni Hawaasi katama lainohunni meetiropolitaani yinannita sanade abbinoyi. Hatti sanade Hawaasi katama Sidaamu angayi fushshate abbinoyi sanadeeti. Abbini woteno mishatenna ma abbitawo yinayi gede assine abbinoyita hattee sanade mannu anga idditeene la'noommona hattee sanade giddo mayitaa lawihe shiima yannara buwe xoa laambaatilla ma abbitawo badhera higaalla yine hakkeeshshi geya sanadete giddo hatto yine worroyi. Mitte hige kae bukki yee xoaho laambaatilla tenne badhera qolaari dino yine abbino sanade hattee la'inoyiri affino ikkino. Hatteera kayi Sidaamu qoleyo tumo maati? Arooreessuyi Cirrete kayise Hawaasi kolishshu wayi geeshsha noo Sidaami makkiyo mitto ikkiyo. Hawaasi bushsha'yaati aneho dagureemmo yee mitte hige milli yiita tenne lamala Roobete barra abbineeti zoonete deerri mannu ledo hasaawinsoyihu Arbe haa'ne eela dirrinsoyi woradda honsawo anga ali Sidaamu dasi'neemmo Hawaasi ninkeho duuneemmo sayinse yii. Sanyote barra hatti sanade badhera higgiyo yinoyi. Sanade hatti badhera higgiyo yinoyihu mayinniiti? Sidaamu mitto ikkiyo daafo mitto ikke gimbi yiino daafooti. Mittimma abbiteyohu hatte yannara Hawaasi katami Sidaamu angayi fulaakki gede Sidaamu mitto ikke quchumasi bushshasi isi anga aneho yee gatisiriyo. Layinki meeshshuyti tenne Itophiyaho daggeyo soorro Dokter Abiyi daa ledo gobbate gashshootira daa ledo daggeyo soorrama dancha injo ikkiteenna hattee injo yannara Sidaamu mitto ikke afoosi mitto ikke killile ikkeemmo woyim qoqqowo ikke tantanameemmo yee xa'me mitto ikke uurrita hoollara didandiino. Halaale coyi'nummo ikkiro tini yanna Dokter Abiy xaphoomu ministerichi haa're dayino alaamino Itophiya mitto asse gashshate coye ikkina killile babbadate coye dikkino. Halaale coyi'nummo ikkiro. Gin Sidaamu mitto ikke uurre tenne kaayyo afi're xa'miyo daafira tenne masalo albitano afiyo daafira gashshooteho dayino manchi soorramate ledo qoossonsaati hoollara didandiinanni yeeti fajjamaa gede assino. Galantayi manchooti isino. Tophiyu gobbara soorrama abbe qoosso dagayita agarama hasiissawo higgete ofollino coyiti sharramayi keeshsheyo mannaati yee assiyo coyi galantayi coyiti. Hatte assiteyooti kayi maati? Sidaamu mittimmaati. Sidaamu mittimma daga mitto ikkituro assitaakkiri mitturi dino. Wona isi yiire halaaleho. Insa gobbara isi noo gobbara sharramaa manchi yiinoti mittimma hooltaati reyo callate lakkuyi ka'a hoolaari dino. Mittimma hooggaari dino reyo calla hooggaa yiiti halaale. Mittimma xa'mote eessinayita dikkitino wolqa abbitaati. Kayinni mittimmate hasiisaa coyi no. Mittimma sammine xa hasaamboommo daafira didaggawo. Mittimmate umo ikke albaa hige leella hasiisahu gashshooteho. Gashshootu godo'laho miini shiima dikkino. Konne albaanni noo diyaspooru ledo hasaambanna kayisoommona daga gashshaanchose labbaho. Daga gashshootese labbaho. Hiikkii ka'e? Olluu gashshootii ka'e. Olluu jirtenni. Jirtete giddo murrichu jirtete ammanammoha mannu macciishshaa mancho ikkiro mannu iso lawa. Murrichaho yine wodhinohu jirtete giddo olliimmate jirte giddo hafanfarsaaha ikkiro albunni fiixunni yaannoha ikkiro hakku ollii hakkoye lawa. Xa eela gashshoote addi addi mawaaqire noona hattee mawaaqire giddo gashshooteho albaa hige noo manchi dancha gede dagate loose Magano waajje Magano halaale agadhe loosaa wote daga hakkoye labbaho. Ani xa Sidaamu qoqqowo abbino afi'noommona sharronke guma afi'noommona hendoommowa kayi mixonke iillineemmohu baalunku qeecha qeechanke woyim dilaala dilaalanke halaafinnatenke fullummorooti. Gashshootu gashshootu gari gashsha hasiissaa. Konne albaanni no yoommo anina aye manchino Maganu na mannu doore gashshi yee uunosi manchi balaxe kaeentinni assa noosihu Magano waajja hasiissaasi. Layinkita daga balaxisiise loosa hasiissa. Umisi gashshoote agarsiisirara woy umisi biilloonye agarsiisirara afiraa horo balaxisiise te'ee mulla daga albaa sayisaye dogaa ikkiro mannan daganna Magano donge didandiinanni. Yannate geeshsha heerara dandaanno. Hafanfarsara dandaanno. Kayinni Magano waajje Magano halaale agadhenna daga balaxisiise loosi ikkikkiro isi ledo Maganuno ikkaho. Xa ninke Sidaamu qoqqowi wolunni woyyinoha lophote injiinoha ikkaa gede danchu coyi duuchuri noonke. Duuchuri mayi noonke? Sidaamaho budisinni halaale agadhinayti. Maganu umisi halaaleho yinayti. Maganu halaaleho yaanno Sidaamu. Guggu'line gonxiro fane qasaa Maganino. Eloo dange qahoo coyi'nayi yaanno halaale agadhaa daafooti. Elu woshshireenna daye halaalu yiinowa yaanno daafiraati Sidaamu eloo dange qahoo coyi'nayi yaanno. Hakkoye halaale agadhaa daafira Sidaamu cimeessi waajjame ayirrinseenna tirrayikki coye lubbo shiino coye tiraawo gede hatte egenninoyete ninkera. Lubbo shiinoha tiraahu halaale agadhaa daafiraati Sidaamu. Xa gashshooteho daanno manni tenne yanna poletiku gashshootira noo manni umisi tenne Sidaamu bude albiha dancha dargasi horoonsire halaale agadhe hariro danchaho. Layinki meeshshono Sidaamu daga ninketi xa honsawo anga ali wongeelu ammanaanooti. Wongeelu ammantaa dagaati. Wongeelu yaa halaaleho budu ledo mare xaadanno halaalunniiti. Maganu halaaleho yinoommo budu giddo noo halaalinna wongeelu giddo noo halaali isootilla. Hakkoye halaale agadhine wongeela ammaneyo manni wongeela ammaneyo manni gede ikkiro lophaakke Sidaamu lophaakke korkaati dino. Xa Sidaamu noo deerra kayi la'neemmo wote Hayilete waajjishaawona Tsaggishi yaannonte gede mararsaaho. Ayidde bire Sidaamu hudiree hee're nafa duuwoommo sagale iti yineenna shiqinshoye sagale duuwoommo yee giwa fokke hudiroommo diyawo. Abbinoye sagale hudiree nafa kanfa asse cu'me ditawo. Mimmito agarawo, mimmito diangala'aho, adhi yawo. Sagale albaa nootera adhi sagale yawo mimmito. Xa anilla iteemmo yawo. Anerti gattona ebelira assi yaanno bire Sidaamu. Xa anera leeltaeti mitto ikkinummoro gashshootuno hayimaanootuno budu mannino muhuraane gobba noori Sidaamu ilamano mitto ikkine uurrinummoro rosunniiti konne soorrineemmo, di aate soorrineemmo. Di gide aate, di zayite aate, di woxe aate soorrineemmona rosunni Maganu qaalinninna Sidaamu budi halaalinni rosiinse soorra dandiineemmo yitaati nooe. Tennera lowo loosooti agaraankeho xa ninke. Konnira baalunku darga dargasi uurra hasiissawo yeemmo ani. Poletiku gashshaasine politika gashshito tikikkilete. Konne gosanyinnate isira ani silxaanete keeshsheemmo gede ebeloo heedho yee abbine qooxeessa huxxi'nayi huxxi dasiisa. Isi halaale loosiro mannu mulla ayirrisaasi. Halaale loosaa manchira wottaaddaru nafa dajjabaasi. Dagate loosaa manchi diwaajja. Mayira wona isi Magano waajjenna dagate loosaa wote reyono diwaajja hakku manchi. Halaale loosaa manchi halaale coyi'nummoro reyono diwaajja. Waajjaakki daafira qooxeessisira manna abbe duuttirawo. Mannu isi dancha loosiro mullanka uurraa isi ledo halaale coyi'nummoro. Hakko manchi ledo koye noohu dancha loosiro eela noohu isi ledo uurra. Tenne afa hasiissawo. Politika loosaa manni politika loosa hasiissawo. Politikaho baalu anga woreenna dikkawo. Maganuno sixootu sixootu gedeeti uno. Gashshaanchu gashshaa gede ani Maganu doorisi geeshsha hakko manchira hajajama noohe, gala noohe. Dagano tenne affe gala no. Layinki meeshsho politiku gashshaa gari gashsheenna muhuraane muhuraanete looso daga soorrinayire loosuro jiro afi'reyo manchi jirosi loosiro hayimaanootu manchi garunni manna rosiisiro baalunku dilaala dilaalasi fuli ikki ikkiro daganke soorrattakki korkaati dino yeemmo ani. Ki'ne miidiyu manni umisi kunni miidii daganniho yinoyi. Dagate miidii dagate huuro ikke dagate ikka horote ikkannore daga soorraare sayisa hasiissawo. Xa kuni umisi miidiyu dirooti. Miidiyu kuni xa shotuyi la'nanniha dikkino. Kalqete deerri macciishshama. Wona yinummo mittimma giddo layinki mittimmanke riferendeemete yannara kalqete noohu lamalayina shoolu miidii dayiti zaggabino hakkawaro yinayi ripoorte macciishshino. Lamalayina shoolu miidii. Isi yaannonte gede Sidaamaho yinayi daga nooni Itophiyaho yiniti hattee riferendeemete yannaraati dagate egennantiyo. Mayinni egennantiyo? Mittimma abbitiyo riferendeemenni ka'e dagate miidiyunni egennantiyo. Xa ninkera SMN dancha miidiyaati Maganu uunonke konne garuyi horoonsi'nummoro kuni lowore loosawo. Sidaamunni miidiyi networke dagate huuro ikkite dagate horote ikkaare halaale sayisse leelturo daga umise jirote. Hatte assa hoongiro mittowa higge dassiteyota ikkitaa ikkiro coyi gara dikkawo. Ki'nerano halaafinnatu no, insarano halaafinnatu no, ninkerano halaafinnatu no, poletiku mannirano baalunkura halaafinnatu noonketa afa hasiissawo. Wona yuummontenni gede hedo babbaxxitunkerono hedonke aana uurrine gimboonke mimmito barangoonke. Ani mito mito manna laeemmo jajjabba deerra lophiteyo gobbara heere jajjabba jajjabbu dirimira heere jawu dirimira heere mimmito baragaamanni no. Mimmito baraga ebeli ara ebelo ebelowa kayissootinke yaanno manni no. Mayira kayisa hongayi? Sidaamaho Maganu uuno manna kayisa hasiissawo. Mannaho hasiisaa darga aa hasiissawo. Ayirrinye aa hasiissawo. Ayirrisa hongummoro mimmito ani kuleemmohena ani ate ayirrisa hoogummoro dayirre. Tseggeshi mogesi ayirrisa hoogiro dayirrawo. Ayirrinseemmo ikkiro ayirrineemmolla. Ate baxeemmo ikkiro ani baxillella tirfireemmo. Baxillu baxille abbawo. Ayirrinyu ayirrinye abbawo. Tenne anfe ka'ne horoonsi'nummo ikkiro Sidaamaho jiro koye angano lophono koye mule no yeemmo anina mittimmate coyira baalunku loonso qeechu qeechu noonke. Kayinni gashshooteho noo manni tennera injeessa hasiissawo. Budu manna garunni darga dargasi uurraa gede budu manna uurrisa hasiissawo. Hayimaanootete mannino dargasi uurra hasiissawo. Muhuraaneno dargasi uurra hasiissawo. Daga soorranturo umose umose agadhitawo. Tsaxxitase umise agadhitawo, gashshootese umise agadhitawo, limaatese umise agadhitawo daga. Tenne afa hasiissawo. Darge ba'u yannara ki'ne hakkawaro qaaqquulle ikkitinayina darge ba'u yannara lewu agani geeshsha mangiste nookkihaati Itophiyu hee'reehu. Ninke gobbara yemerregagatina salaami komite yine uurrinseenna hatti komite geerruyiti gashshitebe wona zarafe adhino woxe agelgilootete dirijjite diige mannu adhe adhinoha qolsiisiyo. Di mangiste heedheeti. Geerchu qolsiisiyo. Hayimaanootete manni qolsiisiyo. Ninke manni jawa waajjawo. Hayimaanootete manna waajjawo. Hayimaanootete mannino jawuno waajjamaa gede Magano waajja hasiissawosi. Xa ninkera Sidaamaho geerri halaale agadhe bire geerra ikka hasiissawo. Hayimaanootete mannino garunni Maganu qaali yaanno gari Magano waajjaha ikka hasiissawo. Hakku gedensaa mannu konne manna waajjawo. Konni daafira ani konni gedensaanni mittimmanke agadhine ha'nummoro lopho noonkena mittimmankera kayinni duuchunku qeecha qeechanke fullo. Gashshooteho hasiisaa bayicho uuno. Ani assa hasiissaakki garinni gashshooteho noo manna kikkinsayi Feesibuukete fotoshoppe loonsayi dugunuunsine suntayi assinayiri garaho yee dadheemma. Kuni xa tenne assawo buqqee woyim surre noosi manchi soorrameeho tamaareeho isi rosinoho yee dadheemma. Isi huniyore hee'riro dininkeho. Tenne huni isina tenne xeisina daffine dagate loosa giwini yiniro cimeessu nafa amade xa'maawo. Iso shollinshe iso shollishate ane ayirreemmo dane bisooti hakko. Tenne rosa hasiissaanke afa hasiissaanke tenne assinummoro mannaho hasiisaa darga uunummoro ayirrisa hasiissaa ayirrinsummoro muhuraane muhuraanete deerri dureeyye dureeyyete garinni hayimaanootu manna geerra darga dargasi uurrinse massangi ikkiro በተለይ ፖለቲኩ manni massagi ikkiro Sidaamu mittimma agarantawo Sidaamu mitto ikkiro kayinni lopho koye mule noote xullote nafara noote yeete ane coyireemmo. Wona teekinooloojete ledo amadamehunni amataricho kayisate wo'naalootto bunu handaari xiinxallinoyi xiinxallo garinni 12 dirinni 102 biiliyoone alee ikka birraati Sidaamu buni gobboomu deerrira iillisheyo yitaati xiinxallo eo abbeyo yitaati xiinxallo kultaana konni ledo amadamehunni teekinooloojete handaarinni albillitte Sidaamu giddo hiissine bowirsa hasiissawo lawishshaho gobbaanni heedhinayiri ki'neno ikko koweyo heedhawo fullahaanono mittimma teekinooloojete harinsho lowo geeshsha bashiilsinayi gari harinsho maa ikka hasiissawo Ameerika la'nummoro insa jiro woyi insa gobba giddo heedhawo jiro teekinooloojete sa'e horonsidhe sa'e wole gobbara mereero xaalqa woyi farqo e'e horo afidhawo harinsho no. Kalqete deerri heedhawo egennaami Sidaamu egennaami egenno abbine koweyo horonsiinsayi woyi dagate daga hasidhaworichira loosu hosiinsayi harinsho maricho ikka hasiissawo wona fajjaameeyye maabara laeehunni Tsagish kayiseyo diyaasporu maabara mitto injooti hakkuno egennote woyi teekinooloojete handaarino harinsho guutehonna guuloye qoqqowo assate maricho ikka hasiissawo? Lowo geeshsha galaxxeemmohe. Yiitto gede Sidaamu 105 biiliyoone yinayiti afirino bunu callunniiti wolere dilendoe. Sidaamu giddo latishshu woyi miinjunni buna calla ikkikkinni wolootuno hakkeeshshi geeshsha iillawori no. Kuyi 105 biiliyoone birrinni 5 biiliyoone calla horonsi'ne Sidaamu dagara woyi Sidaamu lophora yine loonsiro loworeeti loosa dandiinayihu. Hawaasi indastire zoone gediire tonne umosi loosa dandiinayi hakkoye genzebe aana. Hakkuyi aana mangiste kaa'lite federaalete mangiste kaa'lituro qoqqowu mangiste kaa'lituro kuyi daga loose abbino miinji aana loworeeti loosa dandiinayihu. Hakkii saeenna Sidaamu techo wona yuummo gede hiikkiinni dangummo hiikkira ha'neemmo yaanna lowo geeshsha la'a hasiissaanke. Techo Itophiyu hiikkira haraano alame hiikkira hadhaano yaanna lowo geeshsha assa hasiissaanke. Xa lawishshaho lophiteyo gobba la'neemmo woyite techo assitawo nooti poolitikinniti kirikkire woyi giccite woyi giwansho di miinju callunniiti tekinoloojete giwanshooti assitayi no. Xa tenne yannara Ameerikunna Chayinu hayyalanete yinanni woyi dureeyyete yinanni gobba di kowiicho baatto loossiyo loosi aananniiti giwantayi noohuna tekinoloojete aanaati giwantayi noohu. Konni daafiraantinni Sidaamu kuyi gedensaanni halaale coyi'nummoro lowo geeshsha dancha oosooti noonkehu. Ani kowiicho 2002 kayise 2004 diri geeshsha kombooni 9 rosummona hakkuyi gedensaanniiti iskolaarshipete iddila afire Turki harummona hakkiicho hatte gobbara eaa heerenni yoommo togooti. Te daga togoore loosu geeshsha ninke hiikkiicho hee'noommoro. Akkira higge eatto woyite dagansa horonsidhawoti tekinolooje assidhe noohu miinju amaxxitino gari noonsati ikonomete poolise politika ayidiolooje lowo geeshsha garamtawo. Insa kuyi geeshsha loosu geeshsha ninke hiikkiicho hee'noommo yee umo'ya xa'moommo. Hakkuyi gedensaanni roseemmo woyiteno ikko wolere asseemmo woyite kowira hige dayeemmo woyiteno koye wo'manka woyite karsiisate mokkoreemmo yaate. Hakkiicho la'e kowira hige daatto woyite lowo geeshshaati daganke xa ani kowiichinni Hawaasi umosi fule alira mare xa kowiicho ani Malgaati ilamoommohuna hakkiichira mareemmo woyite umosi daganke la'nanni woyite wi'latto yaate. Wo'munku hatto ikkine koye basic need yinayiri woyi heerate hasiisannori shiimare yinayiri koye sagale, minu, uddano wo'munku hatto ikke biife uddirate hasi'neemmo ninke. Ani hattooti hasireemmo. Sidaamu ooso sammitu doogo calla fulte hadhukkinni rosunni rosse umonsano soorrite Ilanteo amansa annansa ollaansa soorrite dagansa soorrite Itophiyunnino Itophiyu dagansara hakkii kae Afriku deerrinni lowo geeshsha kompetitive ikkitaa gede hasi'neemmo. Konne assa dandiineemmo wono yinummo gede mittimmate rosoho hakkuyi gedensaanni gashshootuno ikko hayimaanootete annuwino ikko geerruno budinke noona kuri wo'munku mittimmatenni mitto ikkine amaalammummorooti. Sidaamu giddo xa tenne sa'u yanna saaminte hanafe koye buqqisanayti muvimente no. Koye feeke dokumente horonsidhe 10 kifile rosse maastersete geeshsha iilliteyoore. Togoore hiitto ikkine toora dandiineemmo yinanni woyte higge fushshine woyim gashshaano usurte hoola didandiinanni. Togoore hoola dandiinannihu tekinoloojenniiti. Ani kowiicho kowii harummo gedensaanni piripaaraatoore umi digire layinki digire Turkete loosummona hakkiicho mittu manchi xa maasterse gudanni xiinxallo assinota kuyi albaanni assinota wolu manchi horonsira didandiira. Mayira hiitto assinete konne hoolla yinannihu gobbate deerrinni assinoyi xiinxallo dijitaalete woyim kompiiterete database sisteme loonseenna hakkiicho ofoltaa. Hakkiicho ani ati loosoottota adhe horonsireemmo yuummoro hattee la'nayiti pirogiraame no plagiarism detect taa koye mooraano xiinxallote mooraano fushshitaatina hattennenni aneti xiinxallo atetinni mageeshshi geeshsha adhoommo Tseggayetenni kalaa Tseggayetenni mageeshshita adhoommo kalaa Leggesetenni mageeshshita adhoommo yaanno afa dandiinanni. Social security number yinayiti noona wo'munku hattee gobba zeegino ikko ninke hakkiicho hee'neemmori wolootu wole gobba zeegano ikkino wo'munkura social security number noonke hakkiicho ninke ilammummo barrinni kayinse techo iillinummo geeshsha maricho hiikkiicho ronsoommo maate assinoommo hiikkiicho loonsoommo yaanna wo'munkuri heeraahu hakkiichooti. Ati kowiicho ofolloottowa heedhe Addis Ababa noo manchiha atewa daye loosannoha ikkirontinni dowwolte xa'ma dihasiissanno. Kowiicho social security number xa'mite hiikkiicho rosinoro wo'manka afa dandaatto. Tekinolooje xa kowiichiraati iillite noohu. Hakkii sa'nummoro tenne Ameeriku ispeese mitte sokku woyte Tiraamp togo yiino. Tenne uullara ninke umiha ikkine iima demo ispeesete layinkiha ikka dihasiissanke. Tini yaa mayyaate uullate jirotenni miinjunni ninke umiha ikkine tekinoloojetenni layinkiha ikkinummoro didandiineemmo. Xa kuyi gedensaanni alame hadhaano miinja calla ikkikkiinni kuyi albaanni mitte gobba miinjunni dureeyyeteniro poolitikunni hatti gobba dureettete. Xa kuni hakkiichi saeho. Tekinolooje kuyi gedensaa e'aa ikki sektere dino. Hakkuyi daafira kuyi gedensaanni ninke Sidaamu giddono ikko Itophiyu deerreno ikko Sidaama gashshaano wo'manti gashshitaari daga geerru budinkenni amaalamme mitto ikkine togoo meserete limaate tekinoloojetenni Sidaamate kaajjado daga kalaqate loosa hasiissanke. Xa lawishshaho wona miidiya laeehunni no kalaa Leggese coyi'rino maati lawihe togooti yinayihu mitte gashshaano woyim mitte gashshaano miidiyaho fulle assitino bunshenna woy bunshe fulle coyidhino daafira uwa didandiita. Koye afa hasiissanke. Ani gashshaancho ikkummoro dancha loosono looseemmo bushareno looseemmo. Koye dancha loosono ikko bushare assummore miidiyunniti fushshine kullayeehu. Dancha loosummoro daga galaxxitaae bushare assummoro kayinni qorophee kuyi gedensaanni looseemmokki gedenna kuyi gedensaanni daga'ya assoommo bunshenni yiqirta xa'mire kuyi gedensa dancha looseemmo gedeeti miidiyu kulaae. Miidiyu togooti. Mitte daga miidiyaa fulle assitino bunshenni gashshaano dubba. Gashshaano ubbaahu gashshitino daganna insa no mereero cufana cufidhuro woyim koye ቤት ወይም ግድግዳ ሲሰሩ ነው ይባላል። ጣን ሄሬሞ ጎባራ ፖለቲኮ አይዲዮሎጂንስ togooti ማይታላ ነ ጋሻን ጋሻን heedhannohu ወይም mitte paarte heedhannohu daga heedhurooti ወይም mitte gashshaano lowo geeshsha kaajjitannohu daga kaajjiturooti. Konni daafira ninke umihunni daganke heedhaa doogo qixxeessa hasiissanke kaajjado daga kalaqa hasiissanke kaajjado daga rosunni ikkonometenni maabarawetenni kaajjado daga kalanqummoro ninke kaajjineemmota. Togoo ayidoolojeeti Sidaamahono ikko Itophiyu deerrinni hasiissanke. Ani techo mitto darga afire hakkiichira daammoro ani calla ikkikkinni wona yinummo gede xa Sidaamu budinni kuyi albaanni noo annuwinke akaakkanke Isi hudire heerenni ani diteemmo wolootu didhero woyim dubbeero umisa umisi sagale woyim wo'mankare sayiseeti woleho aanno. Xa kayinni wona kalaa Leggese yiire Sidaamu budinni la'nanni woyte lowo geeshsha tamarati hiikkiicho hee'noommoro la hasiissanke. Konni daafiraantinni kuyi gede Sidaam gashshite noorino ikko budu geerrino ikko hayimaanoteteno wo'munkuri la'annonkeri Sidaama lossate annu annunkera assa hasiissaare. Koye amaarinyunni togoori no ani እኔ ለሀገሬ ሀገሬ ለእኔ ምን ሰራችልኝ ሳይሆን እኔ ለሀገሬ ምን ሰራው ነው። ሀገር ማለት ህዝብ ነው። እኔ ለህዝቤ ምን ሰራው ነው። ሀገር ማለት እናት ናት። እኔ ለእናቴ ምን ሰራውኝ ነው። maloose saummooti. An daga'yara gobba'yanera ma assitue ikkikkinni ani gobba'yara ma assummo, ani daga'yara ma assummo hattoo ideology heera hasiissa. Xa wona yinummo gede Sidaamunniti ooso gobbaanni noori lowo geeshsha macciishshineemmokkiiti professional woyim zarfetenni noori no. Aerospace engineer Sidaamunniti no. Hakkii sa'nummoro babbaxxite software engineeretenni medical doctor ikkite noori lowo Sidaamu ooso politikunni laehunni ikonomete specialist tori lowoti Sidaamu oosooti no. Kuri horonsi'neemmohu woyim kuri Sidaamu dagara dagge lowo geeshsha miinja kalaqate hasi'neemmo diinsa doggaa saante sokkaa saante calla ikkikkinni insawa nooti rosunni afidhino egenno horonsira dandiinummorooti. Sun kayi woxu shiima kayinni daannohu egennotenni daanno miinji lowoho. Woxu techo sa'aho techo horonsi'ne sa'anno kayinni egenno dagguro techo calla ikkikkinni daggawo ilamara techo calla assinayikki kuyi gedensaanni ontawu diri xibbu dira lamu xibbi dira assinayi pilaanera lowo geeshsha kaa'litawo miinjaati rosu daggawo egenno. Konni daafiraantinni mittimmanka agadhine gobbate giddo noorino gobbate gobbaanni noorino ninke Sidaama ikkinummo geeshsha kuyi albaanni ikki gede kadamme hee'noommo ikkiri dino. Woyim kuyi albaanni politiku laehunni Sidaama babbande gosatenni atete gosaati yinayiri, atera hakku togoo assanni togoore malaa yinanni bunshe assinanni Sidaama wolqasi hunne miinjasi afirino garinni horonsi'raakki gede Itophiyu noosi miinja assanno kontribiuten afirannoti xaaddaakki gede assine hunne su'minke Itophiyu giddo macciishshamaa gede assine hunnoyina xa kayinni Maganu uuno mittimmatenni sharramme afi'noommoti tenne sharro albira qolle ha'neemmo mittimmatenniiti rosunniiti tekinoloojenniiti. Kee wo'manka assineemmohu kayinnilla wo'manka mittimmate rosoho kaajjado daga hanafate togoori wo'munkura hasiisawo daafo mittimmatenni wo'munku Sidaamu latishshira Sidaamu lophara daganke wo'munku miinjunni uminsa dandiite woleno ikkitawo gede ikkate rosunni lowo geeshsha kaajjine loonso yeemmo mittimmanka agadhino yeemmo. Maahoyye danchaho haammataricho kakkayinse hasaambanni hee'noommo diru haaro haaru dirinni haaru qoqqowira haaro ajuujanni maricho loosa hasiissawo yitaata illachinshe hasaambanni hee'noommona hanni Tseggishsha atewa dayeemmo. Sidaamu anfummonte gede addihu budu balchoomu wodho seeru jirte ji'la wi'la amanyoota muraate haammaturichi no. Hattono lophote faasho kalaqaarichi turizimete handaarinni babbaxxeworichi injo lowoti no. Tenne injo albillitte hiittoo horonsira hasiissawo wona mitte mayire kakkayinsoomona tenne injo hiittoo horonsira hasiissawo hattono sharrote deerri la'nummoro konni albaanni wedellu lowo qeechaati godo'leewu wedellaho looso kalaqate kaayyo no maricho ikka hasiissawo woy hiittoo hara hasiissawo kalanqe ka'ne agura ikkikkinni towaanyonna irko assate widoonni haja la'aansa gashshootu bissa widoonni no marichi agaramawo hattono doogote galtawori haammatu doogimaroo galtawori Sidaamu ilama ikkitewore sharrote yannara beenzile xuuxxayi konne togo assi konne togo assinanni woyte Sidaamu lawo laphona yaatenni ittukki qoorte galtewori qoorte galtayi keeshshtewori haammata ooso noona kuri oosorano woy kuri ilamarano hiittoonni injo kalaqa hasiissawo xaphooma harinsho hiittoota ikka hasiissawo yitaata kayisitoere. Eshi galaxxeemmo lowo geeshsha yaw roorurichi xa kayinsummorichi wonanku kayinsiri ledo amadama lawa daganke woyyaawewa iillituha ikkiro kuri xa'mubba baala higgaataati lawaehuna wona mitte Paaster Leggese kayisewoti ledo ledate hasireemmohu daga gashsheyoseha labbawo yitaati atti lowohunni garaho. Kayi saeha lemina lamalu woyi settu diri giddo በተለይ TPLF gobba gashshitu yannara yaade gashshi yannara dagate በተለይ Sidaamu daga aana loonsoyirichi Lowohunni mannanke wonanku yineemmo crisisera iillishewotaati la'noommohu. Hakkuno budesi agure balchoomasi agure saalsiisaare alba fokkifataare agure xa kayinni fule huuccira hudireyohu afiinni adhate huneeti hoonge calla ikkikkinni bude budu ba"ate ledo amadameeti deennona hattee calla ikkikkinni xadaammonku lame agananna wossanameyo barraatina kuyi lamu agani giddo laoommorinna lowo geya mararsiyoerichi gashshootu callu ikkikkinni xano ikkiha ikkiro Sidaama asakakkala woy ደግሞ woyyeessa dandiinayihu daganke la umise woyyaawa hasiissawo yitaati nooe. Babbaxxewo woradira daammonkunni babbaxxewo korkaatinni milli yaate laoommorichi mooraahura gosenya uqinna uyinoyi huneetaati laoommo. Bashsho Sidaamu mooraha busha assaaha busha ganaaha fokkifataati woy ደግሞ bogeho hunaati ekele togooho yee su'ma aannotaati ane afoommohuna buduno hattooti hunna keeshshinohuna xa kayinni moorihu umisira assira keeshshihu በተለይ silxaanete dagge kaayyo afidhe daga agalaggalleemmo yite daggewori moorte ka'uha ikkiro marte gosoomittete suuqantannanna hatti gosa ደግሞ hakkuyi albinkunni moora insa zoorri yee laikki keeshshehura golo ikkitannaati laoommo. Kuni budi uurranna uurra hasiissawo. Sidaamu soorramara hasi'neemmoha ikkiro ani silxaane afire silxaanete yannara daga'ya hiikkitu woy gosa'ya hiikkitu yee laoommokkihu mooreenna huneenna baddaleenna kayinsae wote hattee daga baddaleenna kayinsae wote hatti gosa anera golo ikkitaha ikkiha ikkiro aye woteno Sidaamu soorramara dandaanno. Hatti gosa umise bokke huna hasiissawo. Dagankunni ninkera daganke ninkera ma loositto ma assitto kaayyo afidhe ma kaa'littonke yitaakkiha ikkiha ikkiro ayereno assineenna soorro didagga. ስለዚህ wona yite mangiste ወይ ደግሞ gashshaanono umonsa astakakka'la hasiissawo dagankeno laonsa soorrama hasiissawo. Ani silxaane afire Tseggaye maloosi ninkera yitaata lala hasiissawo እንጂ Tseggaye togooha ikkehuraati hoolloe yee ani mare suuqamummo daafira ane haadhe kilkillate giddo wora dihasiissawo. Konne budeeti laoommo huna kuni uurra hasiissawo. Koye lamenka gamba assinummoro callaati daganke soorra dandiineemmo yitaatena wona kayisoottotera garaho ninke Sidaamu sharro በተለይ saiha lame diro katamu giddo dambetenni qitiitte woy ደግሞ dambetenni keeshshitawo gede assitewori xa godaanaho woy ደግሞ gobba galta oosooti yitaate lao noonkehu. Sidaamu lowohuno hatto la"a yitaati nooehu. Mayira hakkuri gobba galtaari Sidaamimma giddonsa noo heeshshonsa kayi mararsitaate hattee sidaamimmanni hexxo mudhiyo manni gede ayerino deerankeha ikkiro ninke Sidaamu lawo laphe saona yitawotenni lowo waaga baatteeti tini sharro xa guma laaltawo gede qeechansa fulteehuna xa kayi qoqqowu uurrihu bergix shiima yanna nafu ikkiha ikkiha ikkiro ani xa Hawaasi akkawaawera qooxeessira laoommohunni isi gashshaanonke Sidaamu daga noowa affiyokka yitaati xa'mo kalaqanteyo. Mayira ikkewa uurrinummo kiiro ikkewa uurritto kiiro mitu qaaqquullu ledo fule huucciranna la"atto, mitu qaaqquullu minsa danquullu shoolunna ontu diri lewu diriri huucciranna la"atto, mitu geedheyori loyiddaannu manni huucciranna la"attona tee gashshaanonke affiyokka affiyoha ikkiha ikkiro umo loosa hasiissawo kuri manni aanaati yitaati lao nooe. Kuri manni bayicho bayicho amadisiinse loosu kaayyo kalanqe loosa dandaannoha kaa'lo hasiissaahura wona yininte gede ikonoomete poolise kuri kaa'litawo garinni qarranse loosa hoongummoha ikkiha ikkiro Sidaamu qoqqowo ikkinoommo daafira calla su'minke diseyanno. Sidaamu wossananteyo guruppe callu kaayyo afidheyoti lophiteyo daafira Sidaamu su'mi kurino su'minke ba"aata afa hasiissawo. Kurino sidaamimmanke xonantaata afa hasiissawo. Kuri mannino Sidaama ikke heere kayi babbaxxeyo korkaatinni godda'aminota afa hasiissawona በተለይ gashshootu aana xa tenne yannara noori wo'munku deerrinni noori yaate qoqqowu deerrino ikko katamu deerrino ikko kifile katamu deerrino ikko kuri mannira heeraawota kaayyo kalaqa hasiissawo yitaati nooehu. Wole ደግሞ baalunkurichi Itophiyu giddo noo qarrino ikko Sidaami giddo noo qarri mangistete callu tira dandiinanniha dikkino. Teeno baalunku afa hasiissawo. Aqime noonkeri kaa'la dandiineemmori dureeyye Sidaami giddo noori tenne gosa giddooti dadda'lite lophitehu Tenne gosa su'minniiti daddalite lophitinohuna insano qeechansa fula hasiissawo, halama hasiissawo, qarramiyo manna kaa'la hasiissawo. Baasho wona yinummonte gede xa budu ba'aan leenna ikkikkiina akkawaawete ollaaho mannu qarramaa wote mannu noore beeqqeeti hakku manchi qarri gobbara fulaakki gede assaahuna xa kayi Sidaamu qarru lowo geya gobbara fule no. Teera kayi mangistete callu aana ikkikkinni kaa'la dandiineemmori qeechanke fula hasiissawo yitaate noohu. Teera woluudduno demmo babbaxxeyo xinaate loosatenni xiinxallo assatenni hattono demmo babbaxxiteyo pirojekte qarraxatenni fullahaano beteley yuniversitubbatenna riserchubbate senterrara noori qoqqowo umosi kaa'litawo doogo kalaqa hasiissawo. Qoqqowuno hatteera demmo kaayyo kalaqa hasiissawo yitaate noohuna togo assinummoro mimmito anga amandummoro callaati dagankeno soorra dandiineemmo, Sidaamu su'mano gobbate deerrinni egensiisa dandiineemmo, kalqete deerrinnino woyyeessa dandiineemmo yitaate noo haranchunni. Ayirraduna ayirrada daataasnenke Sidaamu Miidiyi Neetworke mini televizhiinenni wosinnanke ledo assina hee'noommo hasaawi ki'ne daataasnenke widira sofamanni afamawo hasaamba hee'noommo hasaawinni rosicho ikkaare afidhino yine hexxo assineemmo. Hanni aanahura kamballineemmona haammataricho hasaamboommo Sidaamu dagahu kuni qoqqowu haaru albillitte guutewanna guulewa assate ayiwiichinni marichi agaramawa yaannoha la'noommo. Xaphooma mande hanni lame haja gatteyota la'neemmo. Tenne sharro giddo wona wedelluta kayinsoommo. Wedellu jawa qeechaati godo'lehu yaa dandiinayina. Xa kayinni haammatu manni woy kiirote luphiima ikkaa manni usuru mine noo gedeeti afa dandiinayihuna. Huniwa unosi gede la'a dandiinay kayinnilla qaru coyilla baalu usurameehu tenne qoqqowu haja korkaatinniiti. Konnira maassa hasiissawo gobboomu deerrinni maarote barraatine barrubbano qeechino hitino. Tennerano Sidaamu daga usurante ooso tirtidhantawo yite agarte richi heerara dandaana. Kunirichino ikkewokki gedeeti hincilaallishaawuna. Tini ooso sharrote lowo qeecha godo'liteyote wona malamano falamano mittimmano kaajjitawo borqamme gatteenna baalunku mitto ikkirootina. Mitu kayinni tenne giddono koroonu xissonni amadamiyo yinayiri informaale macciishshinayirichi heerawo halaale ikkeyonso dikkeyo yinayiti buunxayita afidhuronona. Hanni tini ooso usuranteyoti bayicho baala Hawaasano usuranteyoti lowotino woraddate deerrino usuranteyoti heedhara dandiitawo. Saihu Hawaasi quchumi kantiibi Teediroos Gabeebiyuun ledono haammatu manni usurameehu noona. Kuni manni tidhamawo gede konne qoqqowo guutewanno guulewa assateno mittimma boraambe nookki gari halammirootina. Tennera haja la'anonsa gashshootu bissano massa hasiissawo harinsho hettoota ikka hasiissawo tini ooso tidhantara yitaata la'nummoro Paaster Leggese. Kuni coyi ninke geerru ledo harunsinanni no keeshshinoommo. Coyi la'awo bissano silketeno bisuyino leelline coyishiishateno wo'naalloommona. Insa coyi ani lamu gari laeemmona. Mitte doogoyi Sidaamu qoqqowu xa'mo ledo amadanteyo gaancoyi ledo amadaminoho. Xa Sidaamuyiti qoqqowu xa'mo higgeenna Sidaamu tantaname qoqqowu gashshoote afire biilloonya afire no. Hakkoye manna hattee yannara sharrote giddo soramiyori nafa heeriro maaro assa hasiissawo yee hedeemmo. Layinki meeshsho laeemmohu addi asse xa insa coyi amadaminohu 2010 sane giddo Wolayittu daga ledo amadamino coyi kabaro kalaqanteyo gaancooti. Hatte yannara ikkinohu agaramiyokki gari lamente daga mereero kaio coye naaro amadde keeshshiteyo coye ikkikkinni ikkara hasiisanno yiteyo wolqa anfayikkiti badhe heedhe loosse Sidaamu xa'mo hunate loossiyo xagarrooti. Hattee gaanco rabbite iillishshiyote. Lamente daga mereero aye masaloyino aye kaimino gibbo kalaqante degentiyo ninke macciishshine degennino. Ikkina ikki wote lamenti daga gawajjanteyo ikkina mitte mitte daga gawajjiteyote dino. La'ni wote geerruno lai wote e'e la'a wote geerru lamente kaimu gaanconnihu lamente daga dikkiyo gawajjono lamente dagate yitiyo. Xaadunni xa coyi mare xaadanna Wolayittunni 12 reeno Sidaamu 12 reeno geerru araarsiyo sanade xa angankeno ninkerana 12 reeno. Reeno giddo Sidaamu ilama reyitinohu mannu sheennaati. Wolayittu yuniversitera fooqete sayikki fooqe tunge shinoyi beetto yuniversiteeti mannu tuge shino. Hawaasi quchumi giddo dulluyi ganne shinoonni beetti Buzaayyo yinannihu Buzaayyo Kebbedeha qaxaqqaxe hamashshu gede gane reeshsha abbe nafara tugeenna reenna waa'minoyi beetti hakku polisichi xa Wolayittu zoonera shoomame no. Gaancote ka'ara umose tiitisira tamaara beetto sanera maassamara noo beettooti polisichu tokkose gane shiino. Sidaamu daga aanaati boomba tungeenna reyitino. Mitu xa bisonsa hooggino. Wolayittu daga assitiyo yinayita dikkitiyona assitiyoti wole angaati yinayire cimeessu lae lamenti daga gawajjantiyo xa tini araaruyi goofa hasiissaa yineenna araaruyi lamente dagara fiince hasiisa afansha no baante seemma uddisiinse geerruno hayimaanootete mannino gudiyo coyeeti. Gudina xa agari 12 Sidaamu reehu mulla haqqichote iimi reeno woy makiinu adagi reeno dimannu sheenna reeno. Sidaama shiimanni hiikko no yinayi xa'mo ninke xa'minoommo la'ansa manna. Sidaama shiimanni hiikko nooyya halaale coyi'nummoro. Sidaamu calla Wolayitta shiino yine assino ikkiro shiinohu techo geeshsha higgete garino la'nayi wote ayeraati farci'noyihu xa Tewodiroosi Gabiirira techo geeshsha farci'noyeri dino. Tewoodiroosira kassasamiyo kisse lamete. Mitte gaance ka'e heedheenna ba'aale keerunni gooffino yee megleca uno yino. Layinkiha Ficheena Cambalaata yannara megleca uno keeruyi gooffiyo ba'aale yee. Layinki meeshshunnihu Wolayittu daga Sidaamu shaanna mare makiinasi heeshshi asse maskoote dirrise hattee galagale cufire ha'rino la'anni yinanni. Tenne lamentera beebbate farciraasine qixxeessine massinoyi. Kawii massine hosainaho la'antaa gede assine mito wote woraabe la'antaa gede assinoyiwa ninkera noonke mashalaqqe garinni 32 manni farciraa yine massinoyihu giddo 61 Wolayittu ilamaati. Wolayittu ilamaati. Hatti Wolayittu ilamano di Wolayittu hizbe woy di Wolayittu daga riqibbe daggiyote. Woxu hirre massinoyite. Chilootaho ofolleyo daanyi farciraasine wona yinoyi gari yaa hoogguro hanni waa agge higgona gobbara fushshe yinanna waa agge higge usurantu mine ebelooti ebeli konneeti yine alba affiyokki manna massine woxu hirre farcishiishaa keeshshino. Daanyootun aqqaabe higge Shambalaalla yinanni hoteelera massine goxinse itinse hayikkinse woxe uneenna dagge coyidhaareeti. Hattee giddo tini Sidaamu ooso aana daanyu asse coyiraare la'e ninke Wolayittu daanyi nafa la'iro togo dassaanke ate gede yite coyidheenna 28 ooso hakkiichi fushshine wole bayicho massine usurre hunnoyi. Halaale coyi'nummoro Hosainu quchumi giddo Hosainu usuru mine noowa mitte iskuweeri kaale meetirera usuramaa manni kiironni roore togo goxanna ofolla aguri uurrineenna haa'raakki bayichooti ooso usurante keeshshiteyo mannimmansa soorrantiyo. Sabaabe marte nafa martine la'inoommo ninke ali geeshsha la'ansa manna marre martine mayira dila'inayi konne manna usurammoha sabaabe marte dagaranta wonjala loosiro nafa ko mannira no yinollana techo geeshsha dikkiyo. Tewodiroosi Gabiibihu beshu mine ofolte malte Wolayittu daga daga ganate Sidaamu gashshaasine malte gante assiteyo yineennaati hattee giddoote Tewodiroosi usuramino. Tewoodiroosira masakkarre firde uune mayira usurro higge higge noo ikkiro higge noo ikkiro higge yitaa ikkiro farci konne assootto ati hakka wote kunne assootto gede maasirejjuyinna merrejjuyi iillinoye yine firde uune mayira usurrayi. 2 diro wo'ma mittu manchi usurama higgete Itophiyu giddo higge noo yinayi geeshshaati xa ninke la'neemmo. Wole doogoyi lubbo shiinoha buduyi geerruno araarse hayimaanootu mannino araarse gari. Araarsiyo geerru araaru gonfo coye mayra gongo'me giwiinay wote tenne Sidaamu xa'mo ledo amadante gongo'mitay gibbeyo hajooti yineeti adhineemmo. Xa kayi Sidaamu xa'mo higguna mayra fula hooggunayti ninke xa'mooti, baalunku xa'mooti, Sidaamu daga xa'mooti. Sidaamu kayinni qoqqowo ikke tantaname gashshootesi amaxxi kawa konni manni qarra la'a noosi. Halaale coyi'niro muleetilla qoqqowu tantanamano hananfe ka'neentinni gashshoote hee'ne xa shumate nafa gunde biiro adhine looso hananfayi wote dikkiyo. Ikkollana umiidi darga uune illachinshe la'ne konni manni coye la'a hasiissawo yitaati ninkera lao noonke. Togoonni ilamate daafira woyim qansootu daafira illachishe la'aakki gashshoote ikkiro gashshootu daga dila'iyo yaate. Wole doogo daga mayitayi no komanni masseeti usuraminohu yaannore xa insara mashalaqqe dihooggeyonsa. Merrejunna maasirejjuno dihoogeyonsa. Ikkollana la'aahu ledo amaalantenna hasaabbe konne manna tira hasiissa. Mannu xa maaroteeno tidhamayi no. Gatona yine tirra hee'noyi lowo manna wonjala loosinoha idime likke farandoye manni tidhamayi nooha la'nayi hee'noommo gobbate deerri wole killillara. Ninkewa mayira hatto ikka hoogi yinayti ninkerano xa'monkeeti. Konne assate dammo insanni roore xa Sidaamu daga daafira insanni roore loosaahunna insanni roore tenne assa wolu no yaani dihedeemmo. Sidaamu daga mayitayi no yinayire macciishsha hasiissa. Kuni coyi xawonna xawo coyi halashshe woroommohu mayiraati laoommo daafira hakkuyi geerru araaraho noohu ledono noommo hakkuyi gedensaanni wolewa la'aamanniwa ha'ne wolu Oromote geerri ledono ikkine konne coye hinge hinge kayinsoyi tidhantaa yinayi la'nayi insa coyi yinayi galagale wirri yee gurdamayi no. Xa kayinni tenne yannara tenne koroonu fayya korkaatinni mannu lowo geya yaaddote giddo no. Taagano manna konni koroonu fayya korkaatinni fushshini waro fultaa yine macca kayinse agarroommo. Insa hakkiicho miliqinse gatinsoyi. Masseennaati ko manna gatinsoyi yinayti ninkera hibbonna maatto ikkiteyonke. Konni daafira xaano ani sayiseemmo sokka Sidaamu qoqqowu gashshootira konne coye albisse la'a hasiissawonsa. Tenne killilete woyim qoqqowinke hanafonna aderejaajete ledo qansootu qarranna mitiimmano tirranni hara hasiissawo. Hawa dihasiissawo. Na wona yineemmoti umiseetini insa yiteyona doogote noo manni koye Hawaasa noo manni Addis Ababaho noo manni kiiro afi'rewa dikkiyo xa Sidaamu. Halaale coyi'nummoro hakkoye hattee ooso ninke ooso ikkite xa Wolayittu ooso lowoti noona Wolayittu oosora onte onteho mitto mancho looso afi'rinoho Addis Ababaho hakko hee'ranno mancho hattee ooso towataa gede worreenna hatti ooso afimala gede ikkitaakki gede loosse lophitaa gede assineenna harunsinannaati hatte ooso lophitayi hadhu. Qineessahu seejjaahu no, hunturo seejjaahu. Insa ooso giddo atera dhagge ikkiero agaahu dimbaho caate itaho nafa dino. Ninke ooso kayi duucha higge xaaddanno agge dimbite mimmitu ledo xonantanna laeemmana. Ye'e yaannohu dinoha. Mageeshshi geeshshaati ninke Sidaamu qansoota sammineemmo. Taaga kayi sharrote yannara alba higge fulte reetiyore hatte oosooti. Yine halaale coyi'nummo ikkiro. Ani Sidaamimma'ya ba'o ikki Sidaamimma'ya hee'reenna Sidaamu togo dikka yiteeti hatte ooso macharaarte fulte katamaho olantayi sayisseyo. Datte sharronni xiimbeeti konne gashshoote konne biilloonya afi'noyi Sidaamaho. Insa hooggoomero badhe insa irkisa hooggoomero afi'nayini. Gashshootu poletiku soorramayi daanno. Daga kayi disoorranta. Xa noo poletika kayi horoonsi'nayihu tenne daga amande hakkoye doogote galaahu umisi aneho ane maalaati yine hakkonne hatte ikki doogote kayinse manna assinayita loosa wona mittimma ledo gashshootu hasiisa yeemmo konni kaeetina qansootu daafira Sidaamu ilama daafira qarru giddo noori daafira gashshootu illachishe albise loosa hasiissawo. Kalqete deerrino huluullamme mannaho surraarichi heerara dandawo gobba gobbate umisera gashsho heedhasera dandiitana konne albaanni usurante fulte ooso xa'mate wo'naalloommo gari tuqu xaadooshshi gari no. Hiittooti noo harinsho marichooti xaadi'neri guffa maati usurantini yannara xa'mineemmo woyte Ki'ne haja federaale amaddeo daafiraati yinanni harinshooti xawisaankehu gashshote bissano koyinse tuqu xaadooshshi gari tuqu xaadooshshi halaalsaawo hakko garinni koyinseemmo woyte insa hajo wolewa amadeo yinannirichi kaona xa kayinni federaale amaddeo yinanni ooso tidhanteo yinanni harinshono hakka woyte gobboomu deerrinni su'mu zirzire fushshini woyte Sidaaminni kageeshshi gobboomu deerri maaro assinori giddo Sidaamu deerrinni kageeshshi tidhameo yinina gatteo ooso haja aye anga no yinayita duucha woyte tuqu xaadooshshino kuraawe looseo harinshooti noona hanni gobboomu deerrinni wole gobbara usurriro huluullamme usurre fillayi gari maricho lawawo xa no kowiicho Sidaamu deerrinni no poletiku danqo konne albaanni adha hongoyi daafira mitiinsara dandaanno yite gashshootu bissa coyidhawo nafa ikkiro xa gashsho angara sa'eo tini ooso tidhantawo harinsho maricho ikka hasiissawo hanni kalqete deerri gobbuwa gashshote deerri horonsidhawo harinshonna koweho nooricho ooso tidhamate ledo noo harinsho amadisiinse kayinsummoro. Kalaa Leggese no diteeleteno wolere lowo geeshsha coyirinona ane kowiichinni hanafe yaa hasireemmo wona isi gedeentenni tini ooso usurantinohu dimanna ganteeti dimanna shiteeti sidaamimmansanniiti yeemmo ani kuyi albaanni Sidaamu sidaamimmasinni Sidaamcho calla ikkewo daafira Sidaamu dagara yee sharramewo daafira reyino reyino usurameo usuramino shorrinanna kaajje gobbatenni fulino fulinona kuyi gedensaanni kayi Sidaamu giddo sidaamimmasinni mannu usurama dihasiisawo mannu raa dihasiisawo kuyi wo'munku waaga kaffallehu ku mannu wo'munku reyinohu usuraminohu kuni coyi kuyi gedensaa ikkawo ikke gedeeti konne afa hasiissanke ayino gashsho ayino dawo konne danchummatenni buuxa hasiissanno. Wole gobbara la'neemmo woyte mittu manchi bunshe assinoha ikkirontinni hattee assee bunshera 7 saate giddo hattee mirmera assine bunshe garanso digarawo yaanna la'ne fulannoro fushshine bunshesinni xa'mamaa ikkirontinni xa'mamaa doogo piroosese assine hakkuyi gedensaanniiti gundaya. Woyim Paaster Leggese yii gede tini ooso ane gediite ate gediite wo'munku gediite Sidaamu umisi umosi gashshate dandaanno dagaate Sidaamunniti xa'mo higgo yiteeti sharranteyo wolira assiteyo dino. Sidaamunniti muraane Sidaamunniti sharraano mayiraati usurante keeshshino yaannoha konne Sidaamu dagano ane demo tee dagatenni mitto ikkoommo daafiraantinni xa'meemmo yaate. Xa'ma hasiissanke wo'munku mayiraati tini ooso usurante gara ikkikkinni keeshshitino woyim assite bunshe nooro dagate kulleenna wo'munku afa hasiissanke. Tenne assine kuyi albaanni Sidaama badate Sidaamu aana kayisate assine bunshe la'noommona hakkuyi gedensaanni Sidaama kayinni wolu daga ledo ayirrinyunni keeshshino daga kuyi asaanni albaanni Sidaamu umosi umosi gashshate assi millimo yanna umosi wole daga kisikkiinni umisi xa'mo calla kaajjishe amade wole daga hanqafe itiro itise hoogirono insa ledo hooggeenna keeshshino daga Sidaamu techo insa anera qoqqowo hooltino yee gana didandawo. Konne wo'munku Itophiyaho yitino affeyo. Kayinni tini kuyi coyi ikkaa woyte miidiyu babbaxxiteyo Itophiyu giddo noo miidiyu loosino zamacha la'noommo yaate. Konni zamacha assino anfe xiinxallo assineeti. Sidaamu su'ma hunate, Sidaamu xa'mo badhera qolate, Sidaamu ta wolqa hunate yitine assino. Konni daafiraantinni Sidaamu ooso assitino ikki bunshenni loosino ikki loosinni usuru mine keeshsha dihasiissanno. Wona yitini gedeentinni Hawaasi quchumi gashshaanchi xa usuru giddo no. Togoo manna togoo muraane iillishate lowo geeshshaati Sidaamu daga waaga kaffalteyo. Kuri kowiichi deerra iilliteyoori kuyi gedensaanni kuyi haaru qoqqowira Sidaamaho lowo looso loosa dandiitu. Usuranteyo ooso giddo rosaano no. Usuranteyo ooso giddo babbaxxitino darga loosaati ooso noona kuri fulte dagansa horonsa hasiissanno. Konne assa dandiinannihu konne assiteyo xa'mora xa'mo garunni woyim farcote sisteme garunni la'neenna assiteyo bunshe kulleenna Sidaamu dagano budu noonkena budinkenni malleenna usurantaa ikkironto woyim xa'mantaa ikkirono xa'mantannota doogo wo'munkura mannaho giltsi assa hasiissanno. Mikniyaatum Woyim korkaatuno daga xa miidiyu noonke Sidaamu umosi gashsheno qoqqowo ikkeno Sidaamu giddo ikkannore wo'manka informatione woy maraja afate wo'munku ninkera maftenkeeti. Konne cunfe badheenni mallanni coye heera dasiisa Sidaamu giddo. Badheenni assinanniri wo'munku Sidaama albira dassa. Wona yinummona Sidaamu miinja kaajjado daga Itophiyu deerrinni Afriku deerrinni Sidaamu hatto ikkara sharrammeemmo noommo. Sidaama Singaappoorete gede assineemmo hee'noommo. Sidaama Singaappoorete gede assineemmohu ninke ninkera busha mallanni dikkino. Woyim ninke ninkera gaadate giddo wole malle kayinni gobbara fulleemmo woyte wole looso loonsummoro dikkato goore. Sidaama lossate hasi'nummoro umi waannu miinjinke ninkera dikalaqamu miinjaati. Ninke oosonkeeti, dagankeeti. Kunni daafirantini togoo muraanenke togoo ooso dagansara yite sharranteere huntinori nooro dagate kulleenna Sidaamu budu noosi budunni malleenna xa'manta ikkiro hakkiichinni xa'manto kayinni assiteyooti bunshe nookkiha ikkiro usurantino sidaamimma ikkiteyo daafiranna Sidaamu dagara sharranteyo daafira ikkiro ga'a ikko ombara ikko muli yanna giddo tini hajo la'aansari wo'munku amaalante guda hasiissawo yeemmo ani. Amadooshshu ledo laeehunni higge taarichino usuramino manchi ra uyinanni qorowo noona koroonu ledo amadaminohunnino informaale macciishshine hedubbanni usurame noo manni giddono infected ikkeyo woy amadamino manni no yinanni hee'noonni harinsho noona tenne ledo amadaminohunnino isi higge mayitawo usuramiro mittu manchi mayi qorowo aa hasiissawositawo hattono tini ooso usuranteyoti qoqqowo kulteeti usuranteyo yaa dandiinayina usuranteyoti mine afidheyote mitu ooso nooho mitu kayinni babbaxxeyo handaarinni looso loosawo umosi woyyeessate daga woyyeessate heeshsho woyyeessate loosawana haaru diri hee'noommohu kuni haaru dirooti haaru dirinni Sidaamu daga haaro qoqqowo ikkasinni haaru qoqqowinni ooso tini usuranteyoti tiranteenna mittimma wona yineemmo mittimma amadde Sidaamu daga no ikko haja la'annonsa gashshootu bissa mitto ikkite loossa harinsho bashiiltawo yiteeti daga agadhite noohu kuni kayi ikkara didandiinona haja la'annonsa gashshootu bissawiichinni marichi agaramawo rahotenni ollokketenni oso tirate taata kayinsummoro. Ishi galaxxeemmo yaw roduuwi'ya kayisseyo halashshitena hatte aana lowo diledeemmo mitte kayinni xa gashshootu aana noo daga woy gashshootu aana noo mannooti afa hasiissawo yitaati noohu Sidaamu daga Biltsiginnu paarte woy gobba gashshitannoti albi Yaadeginni baxxiteyoota tegibaarete la'asira hattee giddo bergixe Sidaamu sharro nafu ikkiha ikkiha ikkiro tee soorrote ledo amadame Sidaamu umisi qoqqowo afi'reyo. Xa kayinni qaxxale albinku bire Yaadegi saiha lemiina lamala diro assiyore Biltsiginnu paarte leda hasiissaha dilawaae. Hattino Tewodiroosi Gaabiibihu 2010 coye kai wote Hawaasi quchumi massagaa keeshsheehu hatte yannara nooti Deedeni yinanni dirijjite qoqqowu deerrinni looso uuteenna loosanniiti keeshsheehu. Wonjalanya ikkoommeha ikkoommero hakkiinni kae qoqqowoho loosanni mitto diro mulu keeshsha noosiha dilawaae. Silezi Tewodiroosi ikko ledosi usuramino manni usuraminohu poletikunni Sidaama qoqqowu hajo hunatenna Sidaamuuta qoqqowu hajo gaffa'ante daggeyo daafira hakkoye manna rabbisirate hasi'neeti. Tee Sidaamuno afiyo woluudduno gashshaanonkeno minalbaate affiyokkiha nafokkiha ikkiro giltsetenni afa hasiissawo. Korkaatuno wonjalanya ikkiyoha alba loosiisse wolete wonjalanya tikikkilete wonjala loosiha ikkoomero loosiissawo dikeeshshitawo. Balaxxe usurama hasiissanna qoqqowu deerrinni silxaane hunennaati loosaa keeshshiyohu poletiku giffiite Sidaamuuti qoqqowu hajo batidhutaati wole waajjishiishatenna rabbisate yineeti assinoyihu. Silezi tee Sidaamu daga affiyota ikkiteyo daafira ምናልባት Biltsiginnu paarte nokko ise massaggaanori qoqqowi deerrinni at least dagate huuro dagate hasatto macciishshite albiyu akkalu qoqqowo assahunni kaphunni amande albiyu akkalu paarte woy ደግሞ TPLF massagga assituta hattee at least leda hoogoommero danchaho yitaataati kawaa qole sayisate hasireemmohu. Layinkihu te'ee wona noe okay wonjelenya xano ikkiha ikkiro kowiicho cooranni xano kiliira assammora hasireemmohu. Clearly ወንጀለኛ ikkehunna taje noo manni heeriha ikkiha ikkiro tidhamona hee'noommoha dikkino. Gin ወንጀለኛ ikke xa'mamaha ikkoommero lame diro mulu kisseno kalanqikkinni woy farco uyinikkinni keeshshiinshiha ikkiha ikkiro kuri manni politically motivated ikkitino hedonniitilla usurroyihu. Hatteeno albinkunni federaalete anga no yinanni keeshshinoyi. Bergiti zoonete deerri hee'nayi wote qoqqowu widoo hingeeti federaalete xaandayihu. Xa Magano galatu illosi Sidaamu umisi mangiste ikkiha. Silezi direct la'awo federaalete bissa ledo hasaawa hoolaari dino. Kuri manni usurama digaraho. Wona ininte gede qoqqowo gashshaano la'ansa bissa dagate uurriteyoha ikkiha ikkiro wolu loossannorino indaallehono kunirichino loosinsa giddonni mitto ikka hasiissanno. Sidaamu ilama alagwaweello mittore assitukkinni wonjalu noo wonjalisi xa'mama hasiissanno gin wonjalisi weello Sidaamu qoqqowo ikka hasiissanno umosi gashsha hasiissanno yiino daafira calla usurame heereenna hakko manni usurameennanna waaga baatihu ree abbiyo biilloonye aana ofolline hee'ne sammi yinanniha ikkiha ikkiro dagano taazzabbaata afa hasiissanno. Koye ikkeyo daafira alba nafu zoone ikkine federaalete ledo xaadate qarru nafu heeriha ikkiro xa Sidaamu umisi mangiste uurrisi'noyinku teeti korkaatu waanu taaggalammohu. Xaada hasiissanno bissa ledo directe wolu ledo wolu widoo hinge ikkikkinni directe la'aa bissa Sidaama riqibbeyori xaaddawo daafiraati xaaddawo gede kaayyo kalaqate ikkeyo daafira xano Sidaamu gashshaano afa hasiissaari albi gede federaale amaddeyo yine ikkikkinni federaalete ledo la'aa bissa ledo xaadde Sidaamu ilama beebbate usurante noori fultawo gede kaajjishshe hara hasiissanno. Tee assitaha ikkiha ikkiro dagano gonnensara uurritawo. Gin tee assitaha ikkiha ikkiro wole xa'mo nafu qoltuha ikkiro dagate xa'mo tini uurritaakkita nookko ninkeno ikkiro babbaxxeyo miidiya woy demmo tuqu xaadooshshira kaayyo afi'neemmori kayisate uurrinseemmokkita afa hasiissanno yitaati nooehu. Wole insa amado la'nohunni bergixi Sidaama baddalate loore loonsa keeshshinota la'noe. Itophiyu sebaawi mabte yinayiri no taaga Sidaamu mageeshshihu ree heereenna tonaa mittu tonaa mittunni Sidaamu reennohunni roore Sidaami giddo nibirete raayitiyote aana tikurete uute zeena loossannanna megleca utanna la'noommo. Balaxo jajja huune Sidaamu mageeshshihu goofe heereenna yoona leggese yinte gede Sidaamu ilama mageeshshiti goofeyota anfe hee'neenna insa kayi jajju reyaana tikurete uute loossanna la'noommona hatte influence woy demmo hatte tetsino xaa geeshshano noota afa hasiissanno. Kuyi korkaatinniiti bin koroonu korkaatinni manna tirri wote Sidaamu re beebbate usurre godo'linanihuna teeno minalbaat Sidaamu giddo hatto human woy demmo sebaawi mabte dagate qoosso agarta biiro woy tequame uurriteyooti nooha ikkiha ikkiro teera xa illacha tuggeeti la'anna coorama hasiissanno yitaata sokka sayisa hasireeti. Korkaatuno usurammoyi huneeti yawu injaakkiha ikkiyotanna xa mangistete deerrino woy kalqete deerrino koroonu jaddo woy xibba gargadhate alamete fayyimmate dirijjiteno rikomende assiteyo garinni ikka nookkitaati la'nayi hee'noommo. Hakkuyi aana usuramiyo manni giddo rooru koroonunni amadamiyotaati macciishshinayi hee'noommona tee tee ledo amadisiisse gashshaano yanna uyitukkinni huneetansano buuxa hasiissanno, tidhantawo hayyono tidhantawo doogono mala hasiissanno yitaate. Sayikkitinna goofimarchoho xa haaru diri እንግዲህ tidhantukki sa'a nooha ikkiha ikkiro saeo እንግዲህ maatensa towaata hasiissanno yitaati nooe. Gashshaano woy demmo mangistete bissa kuri manni baalunku anfoommo gillete korkaatinni kae dikke usuraminohu. Sidaamimmatenni kayiseyo hajo ka'noonniti. Hakko mereero saeori heeriha ikkiro hatti noo gedee heedheenna kayinnilla insa usuramate korkaata ikkeyorichi Sidaamu umisi umose gashsha hasiissanno yitayo hedo amadde ka'eyo daafiraatina koye ikkeyo daafira Sidaamu gashshaanono woy demmo Sidaama riqibbe noori xa kuri maateno towaata hasiissanno. Xaaro yannara babbaxxeyo woneninte gede qaaqquullu noonsari no, beetesebe maati minaama agurte usuranteyori no, mine qaaqquulle hune agure usuramiyo manni noo daafira kuyi haaru dirinni hasiisansari heeriha ikkiro kaa'lo assate towaata hasiissanno.